kuŋo le foloo dii ali la bii. Ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroo to. Gambia will be dumped if Barrow wins the 2026 presidential election. Ko President Barrow niŋ a ye election o win koteke ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ mu 2026 ti, Gambia be tu la le de. Jumaa le ye ɲiŋ fo, muŋ ne mu a la daliiloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to ali be a moyi la Halifa Sallah aniŋ activist Madi Jobarteh. Bii i tarata nuŋ ready buŋo doo to bankoo kaŋ jaŋ ka ɲoo sabaa kuwolu la meŋ ye a loŋ ko i be dendiŋ sooloo sandi naŋ saa la aniŋ kuu koteŋolu. Debate ɲiŋ walla ɲoo sabaa ɲiŋ keta ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la poliisoolu moo fula bi jee meŋ ye a loŋ ko i ye arrest, i ye i tuumi ko i ye kidnapping, walla i ɲampita moo le kaŋ meŋ ye a loŋ ko dindiŋo le mu a ti, sunku dindiŋo, i ye i muta le saayiŋ i be bulu to. Jumaa ɲiŋ ne mu ɲiŋ ti, i ye wolu muta miŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la i ko tumoo meŋ na poliisoolu walla mansakundaa la seedeyaarimoo, meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta maabee la kiiti buŋo to, Kumba Sinyaŋ be kiitoo meŋ kono meŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi moo faa la. I ko a ka munta bankoo la seedeyaarimoo maŋ naa de. A ye a tinna faŋ kiitiyo maŋ continue noo kunuŋ. Jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ muŋ ne ye a tardendi, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to ali be a moyi la GDC i ko opposition be ɲiŋ bankoo kaŋ, i ɲanta boycotting ke la walla i ɲanta i koo dii la election la meŋ ye a loŋ ko wolu be ke la ɲiŋ bankoo kaŋ April kaloo la. A ko daliiloo meŋ ti tumoo meŋ na Senegal walla registration meŋ ye a loŋ ko ka carte kesoo dii Senegal la, a fota nuŋ bankoo kaŋ. GDC ko opposition ɲanta boycotting ke la le de election la meŋ be ke la April jaŋ, meŋ mu local government election ti. Jumaa le diyaamuta partiyo tu a la, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la ko poliisoolu fele, poliisoolu ye moo wo moo arrest meŋ ye a loŋ ko kambaandiŋo le mu, sanji 17, a ye wo le soto. I ko meŋ taata fo musu 10, a ye wolu le harijendi. A keta mintoo le, aniŋ sunku kambaandiŋ jumaa le mu ɲiŋ ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la meŋ ye a loŋ ko kibaaroolu meŋ ka futa maŋ saayiŋ ɲiŋ somandaa la. I ye a fo faŋ, i ko Fajikunda Bajonkoto, imaamoo meŋ bi jee, a ye a faŋ faa le de. Jumaa le mu ɲiŋ imaamoo ti, a ye a faŋ faa ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari koteŋolu ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Dia. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono, ŋa kumaasi niŋ police kundaa to le. Lamin, i ye a loŋ ko faŋ meŋ ka diyaamu poliisoolu tooyaa la, a la noomaa loŋ ko Kedek Assistant Superintendent Mohamed Y. Darboe, niŋ a ye a la telefonoo taa, ŋa a dundi kibaaroo kono. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ kunuŋ, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a janjanta baake jamaani labaŋ bundaa to, kabiriŋ i ye a fo dindiŋo doo bi jee, meŋ ye a loŋ ko i ko a siyo maŋ sanji 18. Ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo a ko moo doolu le be nuŋ motoo kono, mennu ye a loŋ ko i ye a sindi dulaa kiliŋ waraŋ i ye a forcé to samba dinkiraa to, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke a la duɲoo kaŋ ti. Bari ɲaato domandiŋ kibaari bundaalu meŋ joko Watson Gambia, kabiriŋ i be bula kaŋ yuruwaa kuwo ɲiŋ nooma, wolu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo de, i ko dindiŋo ɲiŋ faŋo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i nene maŋ a kidnap ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Bari ŋa diyaamu police kundaa ye, meŋ be dendiŋ wo dindiŋo ɲiŋ na kuwo la, kabiriŋ i ye a fo i ko moo fula bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye wolu muta, meŋ be dendiŋ wo kuwo ɲiŋ na. Niŋ a tara nuŋ ko Kedek Assistant Superintendent Mohamed Y. Darboe, meŋ ka diyaamu poliisoolu tooyaa la, noomaa loŋ ko niŋ a ye a la telefonoo taa, ŋa a dundi kibaaroo kono. Kedek, i be live King FM Radio 94.7. A baraka baake Ibrahima, m be kontoŋ na, aniŋ m be i la lamoyilaa kendoolu bee kontoŋ na, itolu aniŋ i la kontoŋo. Very good. A baraka baake ŋa i soto programme to ɲaameŋ. Ka munta kunuŋ kibaaroolu feta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i fintita jamaani labaŋ bundaa to. Tumoo meŋ na i ye a fo sunku dindiŋo doo bi jee miŋ ye a loŋ a bota Kiti le, anduŋ a siyo maŋ sanji 18, a ye kalaameeroo ke ka a fo i ye a kidnap le wala i ye a sindi dulaa kiliŋ na, forcé wo kaŋ, a maŋ ke a la duɲoo kaŋ ti. Bari ko i naata a fo faŋ moo fula bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye wolu muta meŋ be dendiŋ wo kuwo ɲiŋ na. A fo moolu ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ faŋo a bee keta ɲaadii, poliisoolu ye muŋ ne loŋ jee? A baraka baake Ibrahima, komi i ye a fo ɲaameŋ, ko dindiŋo fintita, meŋ ye a yitandi ko i ye a kidnap le, samba wuloo kono niŋ i lafita, komi a la safeeroo to, a la site, a keta ɲaameŋ. A naata number plate o fanaŋ kii, kono wo le number plate o di motoo la, meŋ ye a samba. Poliisoo le kisisiroo ke, kisisiroo meŋ ye a loŋ, you know, a tariyaata baake. Ŋa moo muta, motoo ɲiŋ be marariŋ n bulu. Driver fanaŋ ɲiŋ muta. Ŋa wolu bee detain le, poliisoo maakoyi kaŋ i la kisikisiroo la. Bari meŋ faŋo kummaayaata jee baake, wo le n naata dindiŋo faŋo je le, a sukota traffic light. Poliisoo ye a la kuwo samba lopitaanoo to, puru wolu fanaŋ si i la kisikisiroo ke. I ye a je ko tuumiroolu meŋ fintita, aniŋ saataroolu meŋ fintita, meŋ be kendiŋ a la kuwolu la, fo tooɲaa lem, wala fo tooɲaa lem. So, dindiŋo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ ali ye a la kuwo samba lopitaanoo to, muŋ ne fintita dindiŋo ɲiŋ na karoo la? A la kisikisiroo bee maŋ finti foloo. N te a fo la noo, wo le muŋ ne finalize foloo, wala i ye muŋ ne kumfaa, kabiriŋ i la kisikisiroo keta. Bari n si meŋ fo noo sansaŋ, wo le ɲiŋ ti ko, dindiŋo ɲiŋ ŋa a je le. Moolu mennu fanaŋ ye a loŋ ko a wolu le la taxi fintindi naŋ, kabiriŋ driver aniŋ moto be marariŋ meŋ bulu, moo fuloolu ŋa wolu muta le. Wolu fanaŋ sansaŋ teŋ, niŋ i be ɲininkaari niŋ jaabi kuwolu talaa kaŋ ɲoo teema. Puru ka a je ko, niŋ a tara nuŋ ite muta, daŋ, i ye a samba wuloo kono. Niŋ a tara nuŋ tuumiroo meŋ fanaŋ keta komeŋ i ye a ɲatinkayaa le. Fo wo fanaŋ mu tooɲaa ti, fo wo fanaŋ nte tooɲaa ti. Jumaa ɲolu le be jee, muŋ ne faŋ kuwo ye i dundi ɲiŋ kuwo to. Wala fo a tara nuŋ fanaŋ ɲiŋ kuwo meŋ faŋo be fo faŋ, fo tooɲaa le mu, fo tooɲaa nte. Polisoolu be wo kisikisiroo la. Fo ŋa futa kisikisiroo dandula, sansaŋ teŋ, nte feŋ fo noo la meŋ ye a loŋ ko, you know, a be seneyaariŋ ɲiŋ kuwo to foloo. Dindiŋo la alihaaloo be ɲaadii le? I ye a fo ko ali ye dindiŋo je le, anduŋ polisoolu la ɲininkaaroo soto le. Dindiŋo la alihaaloo be ɲaadii le? Bari niŋ a ko i ye n kidnap le, i na kuma doo naata finti jee. Ali ye dindiŋo tara ɲaadii? Niŋ moo dunta ɲiŋ kitafari kuwo siifaalu kono, i te a je la noo komeŋ ko a maarii be tara, you know, komeŋ ko perfect condition, yeah. A la alihaaloo bee maŋ tara timmaniŋ. A maŋ mantooro kuu soto, you know, kabiriŋ i ye a je, a maŋ mantooro kuu soto, a maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye a saŋaratoo buutee foloo, you know, aniŋ wo taamanseere siifaa. So, bari a la kumakaŋolu niŋ a ye mennu fo, wolu kummaayaata baake polisoolu ye ne. Ntolu te kumoo bayi noo la, nte kumoo tooɲaayandi noo la, kisikisiroo dammaa le kumoo bayindi noo la, wala kumoo ɲiŋ tooɲaayandi. Bari n ka a fo rek, pour a ye seneyaa. Ŋa a moyi i la kuma foloo to, i ye a fo komeŋ media doolu ye a fintindi ko dindiŋo ɲiŋ na ko a maŋ ke tooɲaa ti. Foloo, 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 ɲiŋ dindiŋo be sanji 15 le, a maŋ futa hani sanji 18. So, wo la kuwo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ a critical-ta baake le. Niŋ meŋ be a kuwo kisikisi la, i be a kisikisi la aniŋ hakilituwolu la. So, police kundaa to sansaŋ, ntolu te feŋ bondi noo la ka a fo ko dindiŋo ɲiŋ ye meŋ fo faniyaa le mu, wala dindiŋo ɲiŋ ye meŋ fo tooɲaa le mu. N si meŋ fo i ye, wo le mu dookuwo ɲiŋ a ye meŋ yitandi, wala niŋ ɲiŋ kuu siifaalu fintita, ntolu buka taa je komeŋ tooɲaa le mu wala faniyaa le mu. N ka n na kisikisiroo le dati, n na kisikisiroo wo le ka kuwolu bee fintindi. So, fo kisikisiroo ye baŋ, n te kuma fo noo la, pour ka a sabatindiyandi ko i ye a rape le, wala i ye a ɲatinkayaa le, wala i maŋ a ɲatinkayaa. I ye a fo le ko dindiŋo ɲiŋ siyo maŋ sanji 18. Moo fuloolu miŋ ye a loŋ ko ali ye wolu le muta, meŋ be dendiŋ a la kalaameroo la ko wolu ye a kidnap le. Wolu la siyo be sanji jelu le, aniŋ wolu mu jumaa ɲolu ti? No, wolu mu alifaalu le ti, wolu mu alifaalu, wolu maŋ ke dindiŋolu ti. Wolu mu alifaalu le ti, sanji nankamoo sansaŋ teŋ. N te wo fo la noo, bari wolu mu alifaalu le ti, wolu bee maŋ ke dindiŋ ti. Bari kuma fula le be kuwo kaŋ, a keta le walla a maŋ ke. Niŋ a tara a sabatita, bari ɲiŋ mu dindiŋo ti meŋ ye a loŋ ko below 18, a maŋ sanji 18. A la case be tara la ɲaadii le, niŋ a tara a sabatita ko i ye a ɲatinka ne? A kuma fula le be fo kaŋ, doolu be a fo la a keta walla a maŋ ke. Niŋ a tara a sabatita ko tooɲaa tooɲaa i ye ɲiŋ ɲapinkaŋ ne, walla i ye a kidnap le, i taata a ɲapinkaŋ ka a forcer laaɲooyaa. Ɲiŋ maŋ sanji 18 sii, a la case be tara la ɲaadii le? Ɲiŋ mu luwaa la kuwo le ti. N be a kuwo fintindi la luwaa ɲaa kiliŋo la. You know, niŋ i ye kisikisiroo ke, mennu fanaŋ ye a loŋ ko i ko wolu le ye a ɲapinkaŋ, i ye wolu fanaŋ kumandi la le. I fanaŋ si i la kumoolu fo. You know, i ye a loŋ police dookuwo be ɲaameŋ, komeŋ luwaa ye a yitandi ɲaameŋ. M buka feŋ conclude wo ɲaama. Hani a tara nuŋ i ko Ibrahima le suɲaaroo ke bii, ntolu te naa ŋa a fo Ibrahima suŋo le. You know, fo ŋa a sabatindi ko tooɲaa, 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 Ibrahima le suɲaaroo ke. Wo waatoo kamma la Ibrahima fanaŋ ye a fo ko yes, nte le suɲaaroo ke. N si naa a fo noo ko haa, Usman, Ibrahima le suɲaaroo. Bari komeŋ kumakaŋ siŋ kiliŋo, ntolu buka wo taa, ŋa kisikisiroo ke le ka dulaa bee fenke. Ŋa doolu je le mennu be a fo kaŋ ko polisoolu ɲanta ka a fo kuwolu be ɲaameŋ, doolu be a fo la ko mennu ye a rape, ɲanta ka wolu faa le, ɲanta ka wolu teŋ ne. Kono doolu mu luwaa kantalaalu le. Luwaa kantalaa duŋ maŋ ɲaŋ na ke la luwaa tiɲaalaa ti. You know? So, kuwolu ɲiŋ be wo ɲaama, Ibrahima. Ok. Kisikisiroo be ɲoo kaŋ. Maybe janniŋ la next program, ɲiŋ kooloo be a tara kisikisiroo jamaa seneyaata. You know, n si kumoo doolu fo noo i ye, meŋ ye a loŋ ko n si loo noo a kaŋ. Kede, soomandaa kibaaroolu ye a yitandi ko almaamoo doo bi jee, miŋ ye a loŋ ko a bota daameŋ wo lem Faaji Kundaa bajonkoo to de. A mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i be a fo kaŋ ne ko a ye a faŋ faa wo dulaa ɲiŋ to. Kibaaroo doolu i ko a maŋ seneyaa. Doolu ye a yitandi ko faŋ a si ke noo faŋ moolu le ye a faa. Niŋ a tara i bota ɲiŋ kibaaroo ɲiŋ kalama, muŋ ne keta nuŋ Faaji Kundaa ɲiŋ soomandaa meŋ be dendiŋ wo almaamoo la kuwo to? Ŋa kibaaroo soto ɲiŋ soomandaa ko meŋ be dendiŋ moo la, meŋ ye a faŋo faa Faaji Kundaa, komeŋ i ye a tuumi walla i ye a fo ɲaameŋ. N be siloo kaŋ, niŋ i ye a moyi baake, i be a loŋ na ko n be motoo kono. N be siloo kaŋ, n bi taa wo to sansaŋ Faaji Kundaa. Ka a kuwo tooɲoyandi, aniŋ ka a juubee fo meŋ faŋo be dendiŋ ɲiŋ kuwo la, fo imaamoo le mu baŋ, a maŋ ke imaamoo ti. Fo, because n maŋ any authentic report soto from police for now. So, wo le naa nte faŋo bi taa kaŋ jee pour ka a je. Pour a kana ke ɲiŋ ko kumoo ti. So, n be siloo kaŋ, n bi taa kaŋ jee. Bari i be siloo kaŋ ka taa jee, biriŋ i ye kibaari foloolu meŋ moyi teŋ, fo i ye a tara le, walla i ye a fo i le ko a ye a faŋ deŋ ne baŋ, fo nduŋ moolu ye a faa? Wo le be dendiŋ i la kookoo kumoolu la. Ko i be wo to, ŋa n na polisoolu call le mennu bi jee. I ye a fo n ɲe ko sansaŋ itolu faŋolu bi jee le. So nte fanaŋ ka taa jee le, puru ka a je, ka kuwo ɲiŋ kisikisi, ka a loŋ fo tooɲaa lemu, fo tooɲaa nte, aniŋ wo siifaa. A baraka baake, a baraka baake. Kadek Assistant Superintendent Mohamed Y. Darboe, wo le be diyaamu kaŋ wo ɲaama, meŋ ka diyaamu polisoolu tooyaa la, a la noomalankoo, wo le be diyaamu kaŋ wo ɲaama. Bari kibaaroolu ye a yitandi ka a fo de i ko imaamoo doo bi jee, miŋ ye a loŋ ko faŋ a be daameŋ, wo lemu Faaji Kunda bajonkoo to de. A mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i be a fo kaŋ ne ko a ye a faŋo faa ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Alkamba Times, miŋ mu kibaari bundaa ti, ye a yitandi, itelu be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko i ye kibaaroolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le soto, wo ye meŋ yitandi wo le, imaamoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a bota Faaji Kunda bajonkoo to le. I ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko buŋ doo bi jee, miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ a faŋo ye wo dinkiraa ɲiŋ to. I ko i ye a tara a be dendiŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Juloo be a kaŋo to, itelu ye a yitandi. I ko de a kuwo ɲiŋ a keta ɲaameŋ, wo lemu football fiiloo wala katadanfu dinkiraa miŋ ye a loŋ ko wo le be bajonkoo to. I keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo de, i ko a ka munta moo doolu bi jee, moolu sondomoo be sikariŋ a kuwo ɲiŋ to. Doolu be a fo la i ye a faa le, doolu be jee i be a fo kaŋ ko a ye a faŋo faa le. Bari i ko feŋ maŋ sabati a kuwo ɲiŋ to foloo, i ye a yitandi. I ko a la dimbaalu wulita le somandaa, anduŋ i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ɲaa maŋ a je. Anduŋ wo ɲaama faŋ dindiŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be katadanfoo la fiiloo ɲiŋ to, i ko wolu le la katoo fayita wo buŋ kotoo ɲiŋ kono, wala wo buŋo ɲiŋ kono miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ a faŋo ye. Tumoo meŋ ne i dunta jee, i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye imaamoo ɲiŋ tara, a juloo be a kaŋo to, a be dendiŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ye a yitandi. Bari a maŋ seneyaa fo ate le ye a faŋo faa baŋ, fo moolu le ye a faa ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Bari ali ye a moyi le, poliisoolu la diyaamoo la, a la noomalankoo ko a bi taa jee le, anduŋ faŋ kibaaroo meŋ seneyaata a be a dii la moolu la ɲaato domandiŋ. Kibaaroo meŋ seneyaata a be a dii la moolu la ɲaato, janniŋ a be wo dii la, ŋa continuer kibaaroo la meŋ be m bulu jaŋ. Voice newspaper be m bulu, i la kibaari taalaa Binta Jaiteh, wo le ye safeeroo ke ko press secretary wala kibaari diilaa meŋ ye a loŋ ko wo le be Gambia Action Party, meŋ ye a loŋ ko jamaa ye a loŋ GAP ti, Cheickna Faal, a ko niŋ President Adama Barrow karte kesoo gaɲee wala presidential election o gaɲee 2026, a ko Gambia be tu la le, Cheickna Faal ye a yitandi. Biriŋ a be a la kumoo sembentuyaa la, a la ɲiŋ kumakaŋo to, a ye a fo Voice newspaper kunuŋ, biriŋ ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo dunta a teema aniŋ ɲiŋ kibaari bundaa. A ko President Adama Barrow de, a la mansakundaa wala ate faŋo, a ka munta a maŋ simfaa kende taa, wala a maŋ taamaraŋ bulu kende landi, miŋ ye a loŋ ko a be mansakundaa samba la wo la. Anduŋ niŋ i ye a juubee faŋ, a la mansakundaa i maŋ ɲaato taa kendewo soto, miŋ ye a loŋ ko wo le mu feeroolu ti, i be meŋ landi la puru ka ɲiŋ bankoo bondi kuwolu to miŋ ye a loŋ ko ntelu suulata wo la, wala bankoo be meŋ kono saayiŋ teŋ, a ye a yitandi. He challenged the Gambia to, a ye Gambianolu kumandi ko i si katakuwolu bee ke le, election o miŋ ye a loŋ ko wo le ka naa teŋ, ɲiŋ presidential election o, i kana soŋ koteke ka kartewo dii President Adama Barrow la. A ko niŋ i ye wo ke, wo be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be Gambia tu la le dinkoo kono, a ye a yitandi kumakaŋo to. Hani saayiŋ biriŋ a be continuer kaŋ, a ko President Adama Barrow de, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko biriŋ a naata semboo to aniŋ saayiŋ teema, economic current, kuwolu miŋ ye a loŋ ko wo le mu n na bankoo la kuwolu ti, naafuloo la karoo la lamba, aniŋ moolu la baluuɲaa, aniŋ baluu kuwolu, wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko koleyaa dammaŋ, anduŋ feŋ ne miŋ ye a loŋ ko baŋ a ye a yitandi, a ko koleyaa be lafa kaŋ ne, a ye a yitandi kibaaroolu to. Hani saayiŋ biriŋ a be diyaamu kaŋ, a ko this government is here to mismanage taxpayers' fund. A ko mansakundaa be jaŋ ne puru naama joolaalu la kodoo ka a pasar pasar, ka a ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i be i faŋ balundi la a la, i be i faŋ fankamayandi la a la. I ɲinata ko de, ɲiŋ Gambia diŋ kiliŋolu, minnu ye a loŋ ko wolu le mu naama joolaalu ti, i be i juubee kaŋ wala i be miŋ yillaa kaŋ itelu bulu, wo le mu i ye baluuɲaa faliŋ, anduŋ i ye bankoo yiriwandi, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo le yillaa itelu bulu. Bari kuwolu miŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ teŋ, a ko wo maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye kartoo faa a ye wo la, a ye a yitandi kibaaroo to. According to him, ate la kumakaŋo to, biriŋ a be diyaamu kaŋ, a ko de, sikoo, a ko wolu miŋ ye a loŋ ko doolu faŋ miŋ ye a loŋ ko i ye kartoo fayi President Adama Barrow ye, i laata a la, i ye kartoo dii a la, a ko saayiŋ wolu le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i nimisata, muŋ ne ye a tinna i ye kartoo dii President Adama Barrow la, Cheickna Faal ye a yitandi. I always emphasize that the Gambia can't progress. Ŋa a fo le waati wo waati, ŋa a bambandi ko Gambia te yiriwaa noo la President Adama Barrow la mansayaa koto. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a la jeeroo a maŋ wara, anduŋ kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu tooɲaa kuwolu ti, ŋa mennu fo ali ye, saayiŋ teŋ ali bee be wo le je kaŋ luŋ wo luŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ŋa meŋ fo ali ye, President Barrow te ɲiŋ bankoo yiriwandi noo la. Saayiŋ ali bee fele, ali be a je kaŋ, a maŋ moo kumpa, a ye a yitandi. A ye a yitandi, a kontineta ka a yitandi kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu a la diyaamoo ti biriŋ a be a sembentuyaa la. A ko de, ɲiŋ maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko politique kuwo le mu de, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko moo bee be a je kaŋ i ɲaa la, bii tiloo la, Cheickna Faal ye a yitandi. ti. It is time all of us come together. A ko ntelu saayiŋ waatoo siita puru ntelu bee kafu ɲoo ma, ŋa ke kiliŋ ti, ŋa ke kuwolu ti walla ŋa a yitandi ko de 2026 kuwolu mennu keta, political impasse aniŋ kuu koteŋolu, wolu kana sayi kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, ŋa a yitandi. Seydina Faal hani saayiŋ a la jee, a ko there is no sign of good governance. A ko taamanseeri kende te jee, miŋ ye a loŋ ko wo le marali kendoo ti, aduŋ kuwolu ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ teŋ. A ko saayiŋ de, itelu politicianolu le mu baŋ, miŋ ye a loŋ ko civil society organisation meŋ fayee kafoolu ti, a ko wolu ye i taalu ke le de, itelu be i taa ke kaŋ luwo. A ko saayiŋ kuwo tuta banku diŋolu le bulu, ka a loŋ muŋ ne faŋo mu tooɲaa ti, Seydina Faal ye a yitandi. Barrow is a greedy for power. That is why he is not thinking to resign. A ko President Barrow be hadumeriŋ semboo la, a be hadumeriŋ siiraŋo la. Wo ye a tinna faŋ a buka i miira puru ka ɲiŋ palaasoo sayi. Seydina Faal ye a yitandi meŋ mu partiyo ti miŋ ye a loŋ ko, i ka a fo a ye ko Gambia Action Party, i la press secretary. Andi ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na doroŋ, Standard wo le be m bulu. A ko GDC said opposition should consider boycotting April election. Omar Bah wo le ye a safee, Standard newspaper be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko Gambia Democratic Congress meŋ mu GDC ti, wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko, i ko kuu kenseŋo leŋ anduŋ fanaŋ kuu nafantaŋo leŋ meŋ ye a loŋ ko a maŋ loo bulu kaŋ, puru ka a je oppositionolu ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye i miira puru ka i daa bula karte fayoo to miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be ke la bankoo ɲiŋ kaŋ ɲiŋ April karoo kono, tumoo meŋ na itelu be a fo kaŋ, i ko bankoo la karte fayoo la buloo, jee mu dinkiraalu ti miŋ ye a loŋ ko kuu jenkeriŋolu le bi jee miŋ ye a loŋ ko i maŋ tiliŋ, i ye a yitandi. I ko i la parti miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le GDC ti, i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo, i ko kuu le meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ, kuu saŋaroo lem, puru ka mansakundaa je, i ye tara i ye i buloo landi ɲoo kaŋ, i maŋ tara ka kata kuu ke. Tumoo meŋ na Senegal députéo doo bi jee, meŋ ye a loŋ ko a ye a fo ko Gambia ID kaatoo sotoo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a sooneyaata baake, i ye a yitandi. I ko niŋ ali hakiloo be a kaŋ, ɲiŋ karoo miŋ ye a loŋ ko m bota wo le kono, meŋ mu December karoo ti, Senegal la députéo doo bi jee, meŋ mu Omar Ceesay Savage ti, i ko ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo de. A ko moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be ate la saatewo maafaŋo la, walla tundoo ɲiŋ kaŋ, Casamance, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko Gambia ID kaatoolu le be wolu bulu. Anduŋ Gambia kayitoo ɲiŋ keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a sotoo sooneyaata baake, i ko ate ye a yitandi. Tumoo meŋ na ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ kumoo kabiriŋ a ye a fo, Gambian jamaalu bi jee ka bo dinkiraa bee to. I keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko a la ɲiŋ kumoo ɲiŋ i ye a bayi. Anduŋ wo ɲaama politicianolu be jee le, mennu ye mansakundaa kumandi, ka a fo i ye ko i ye simpaa ɲaa taa a kuwo ɲiŋ to, puru a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a si kisikisi, i ye a yitandi. Bari i ko wo ɲaama députéo ɲiŋ meŋ mu Omar Ceesay ti, meŋ bota Senegal, kabiriŋ a ye ɲiŋ kumoo ɲiŋ a ye a fo, mansakundaa de, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko hani kalimoo maŋ bondi i bulu, meŋ be dendiŋ a kuwo ɲiŋ na, i ye a yitandi. Concerned about the government's inaction. Mansakundaa le ye i buloo laa ɲoo kaŋ, i maŋ kuma fo a kuwo ɲiŋ to, anduŋ i maŋ kata kuu ke jee. GDC la diyaamulaa meŋ mu Abdoulaye Jallow ti, i ko ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo de, ko mansakundaa la deyoo, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, wo ka meŋ yitandi wo le, mansakundaa mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i buloo noota a kuwo ɲiŋ to le. Bari fanaŋ i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i sonta i faŋo ye, ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a keta i detoo ti, ka a je ko de i daa bulata a kuwo ɲiŋ to le, puru ka a je moolu meŋ ye a loŋ ko wolu maŋ ke banku diŋo ti, ka Gambia la kayitoo dii i la, i ye a yitandi. GDC view that with utter disguise and such suspicion. GDC ko de soboo kono, aniŋ sondome wisiwaasoo kono, mansakundaa la ɲiŋ naafoo miŋ ye a loŋ ko i be wo le ke kaŋ, puru ka ɲiŋ alhaala saŋaroo, meŋ ye a loŋ ko Senegal la député ye wo le fo Gambia la kuwo to, puru ka a kuwo ɲiŋ mara niŋ ɲaa la, meŋ be ke la niŋ soobeeyaa ti, aniŋ fanaŋ ka loo dulaa taa jee, i ko i la katabaliyaa wo karoo ɲiŋ na, wo ye itelu sikandi baake le de, ko mansakundaa ye a miira, i buloo maŋ noo a kuwo ɲiŋ to, député ye meŋ fo, i ye a miira wo le maŋ ke kuluŋo lontankaŋo ti baŋ, ate be a fo kaŋ. Tumoo meŋ na ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, we have followed the matter with extreme patience. Ɲiŋ kuwo ɲiŋ be bulariŋ a nooma, m be sabaririŋ fanaŋ. Bari de niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de official statement, kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le bota, aniŋ puru ka kumandiroo ke, ka a fo de a kuwo ɲiŋ a ye kisikisi, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta le. Gambia Democratic Congress meŋ mu GDC ti, tumoo meŋ na itelu be a fo kaŋ, i ko niŋ kisikisiroo be ke la, political party mennu be bankoo ɲiŋ kaŋ, mansakundaa la karoo la, wolu bee mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka siyaa kuwo ɲiŋ na, ka a kuwo ɲiŋ ka a kisikisi, meŋ ɲanta wo ye taama kuwo ɲiŋ to. Bari mansakundaa la deyoo a kuwo ɲiŋ to, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ taa fatampansi naa fee le na, itelu ye a yitandi. Jallow kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko a kuwo ɲiŋ a saŋarata baake. Kuu le miŋ ye a loŋ ko bankoo la karte fayoo la siloo, a si a tiɲaa noo le walla a si a kuŋo feyandi noo le. Bari a te danna wo dammaa la, mansakundaa niŋ karte fayoo meŋ be bankoo ɲiŋ kaŋ, a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta de sika maŋ tara jee. Anduŋ faŋ si sondomoo wisiwaasa noo, niŋ a tara nuŋ ko Senegal la ɲiŋ députéo, a la kumoo ɲiŋ a fota, anduŋ wo ɲaama faŋ karte fayoo keta niŋ ɲaa la, meŋ ye a loŋ ko a maŋ taa komi moolu lafita a la ɲaameŋ. Sikoo a be wo le naa fee le naŋ karte fayoo la tiliŋo kono, a yitandi. A serious government, mansakundaa meŋ soobeeyaata, wolu be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be a kuwo ɲiŋ kisikisi la le. Sika maŋ tara jee, ɲiŋ saŋ député meŋ ye a loŋ ko wo le bota Senegal, a ye ɲiŋ kumoo meŋ fo, ko ate la maafaŋo la, Gambia kayitoo be wolu bulu le, wolu be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko i be a kuwo kisikisi la le. Bari ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko bankoo faŋo la tankoo, a ye silandaa le landaa kaŋ, itelu ye a yitandi. GDC kabiriŋ i be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko mansakundaa de, i la ɲiŋ maaɲaa miŋ ye a loŋ ko i be wo le la, ka i buloo landi ɲoo kaŋ, i maŋ tara ka kata kuu ke. Aniŋ meŋ kaaɲanta wo le, i buloo noota le ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ keeɲaa siifaa la ke kaŋ puru ka a je ka banku diŋolu tanoolu bula, i ye bankoo la kayitoo soto. Anduŋ de, i ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la, malu baa lemu, bankoo bee ite GDC ye a yitandi. What does this portray? Ɲiŋ ka muŋ ne yitandi? Ko de a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i be n forcé kaŋ ne puru ŋa laa ko Senegal la député ye kumoo meŋ fo, wo lemu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a sabatita. Anduŋ wo ɲaama faŋ, mansakundaa niŋ kateefoo meŋ be ke la bankoo ɲiŋ kaŋ, mennu ye a loŋ ko wolu lemu political party ti, mennu be bankoo ɲiŋ kaŋ. Niŋ a tara nuŋ ko faŋ, a ka munta kuwo ɲiŋ maŋ jiibee. Meŋ keta président karte fayoo, wo si ke noo mansakundaa niŋ karte fayoo le, Abdoulaye Jallow be a yitandi kaŋ. GDC la diyaamu la, tumoo meŋ na ate be a fo kaŋ waatoo bee naa, i ko a ye a yitandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to ko mansakundaa de, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, a ka munta i be a tara la, a maŋ ke la moo la nafaa ti puru ka a je Gambia kayitoo aniŋ karte fayoo kayitoo, ka a dii moo la miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke banku diŋo ti. Anduŋ wo ɲaama faŋ, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Casamance la wo dandaŋo ɲiŋ na, a yitandi. One would expect, moo ɲanta ka meŋ jiki wo le, tumoo meŋ na ɲiŋ kumoo fota, ko de wo le keta, mennu ye a loŋ ko wolu le maŋ ke banku diŋo ti, Gambia kayitoo ka dii wolu le la. Mansakundaa ɲanta ka kuwo ɲiŋ kisikisi le, ka a je ko de ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko suula baa lemu. Bayiri niŋ i ye kuwo ɲiŋ kunna too jiibee, banku ka kuu le miŋ ye a loŋ ko silandaa ye wo le landi bankoo la tankoo kaŋ, bankoo faŋo la karte fayoo la tooɲaayaa, a ye sikoo naa fee naŋ jee le, itelu ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ niŋ i ye a jiibee, Abdoulaye Jallow, meŋ ye a loŋ ko a nana keta nuŋ députéwo ti. I ko kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko de GDC, i mu parti le ti miŋ ye a loŋ ko, wala IEC, i wolu mu dinkiraa le ti miŋ ye a loŋ ko, i te moolu la maaniyandi noo la ko i be karte fayoo ke la ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a be tiliŋ na, anduŋ fanaŋ a be tooɲaayaa la, a yitandi. A ko bayiri niŋ i ye a jiibee, IEC mu bundaa le ti miŋ ye a loŋ ko i loota puru ka taamandiroo ke, aniŋ ka a sabatindi fanaŋ kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ ate ɲiŋ electoral fraud, ka tapaleyaa la karte fayoo la karoo la, fo i be wo le sabatindi kaŋ baŋ, a yitandi. Why is the IEC not concerned? Fo IEC a maŋ ke suuloo ti, Gambiyanolu miŋ ye a loŋ ko faŋ, wala karte fayilaalu be siyaa kaŋ na bankoo ɲiŋ kaŋ, mennu ye a loŋ ko wolu ka bo naŋ na bankoolu le kaŋ, meŋ ye a loŋ ko i maŋ ke Gambia ti, a yitandi. Fo ɲiŋ kuwo ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke jawuyaa ti, wala a maŋ ke keeɲaa ti, meŋ ye a loŋ ko a yitandi le, kuwolu bee be dundiŋ ɲoo kono bankoo kaŋ ne baŋ, a yitandi. Why is the IEC sounding deaf? Muŋ ne ye a saabu IEC, i be tuloo faa kaŋ ɲiŋ kumoolu la, meŋ ye a loŋ ko wolu le be fo kaŋ, a yitandi? Why is the government treating such a serious issue? Kuwo miŋ ye a loŋ ko a be saŋarariŋ komiŋ ɲiŋ, muŋ ne ye a saabu mansakundaa, i maŋ tara kuwo muta kaŋ niŋ soobeyaa la, tankoo aniŋ fanaŋ ka tooɲaayaa naa fee naŋ bankoo la karte fayoo la karoo la? Muŋ ne ye a saabu i be ɲaa kasi kaŋ a kuwo ɲiŋ na, a yitandi? Fo ɲiŋ ye a yitandi le ko mansakundaa be feeyaa kaŋ banku diŋolu le la baŋ? Abdoulaye Jallow be ɲininkaaroo la. I ko de kabiriŋ ate be a fo kaŋ, a ko meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ke la puru ka ɲiŋ keeɲaa baŋ. Abdoulaye Jallow ko mansakundaa aniŋ fanaŋ political party mennu be bankoo ɲiŋ kaŋ, wolu bee mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka i buloo kafu ɲoo ma, niŋ kisikisiroo be ke la kuwo ɲiŋ to, ka kuwo ɲiŋ kisikisi, ka a la tooɲaayaa jiibee, aniŋ ka a je ko niŋ a tara a keta, a kuwo ɲiŋ be arrêté noo la ɲaameŋ, a yitandi. Meŋ be keeriŋ saayiŋ de, a ko i be n forcé kaŋ ne puru ŋa laa, ka a fo de moo wuli jamaalu bi jee, mennu ye a loŋ ko Gambia karte fayi kayitoo be wolu le bulu, Gambia ID kaatoo be wolu le bulu, i maŋ ke banku diŋo ti, ate ye a yitandi. Waiting and preparing to vote in the forthcoming election. Anduŋ wolu be paree kaŋ ne puru ka karteo fayi, mansakundaa niŋ karte fayoo meŋ be ke la bankoo ɲiŋ kaŋ, a yitandi. With this sad scenario, our nation's sovereignty, security and credibility of our election has been undermined. Ɲiŋ alihaaloo meŋ be bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a sunoo warata baake, bankoo la marali kaŋo, bankoo la tankoo, bankoo ka tiliŋo karte fayoo la karoo la, wo bee ka meŋ yitandi wo le, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a be naasoo le kono. Anduŋ wo ɲaama faŋ, a kuwo ɲiŋ fanaŋ danna tamboo bi jee le, a yitandi. Wo ɲaama de, i ko a be mansakundaa kumandi kaŋ, ka a fo i ye ko députéwo meŋ bota Senegal, a la ɲiŋ kumoo a ye meŋ fo, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a muta niŋ soobeyaa la, i ye a kisikisi, a yitandi. His government should understand. Mansakundaa de, i ɲanta ka a fahaamu le ko de niŋ i ye a jiibee, kuu le miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa foota ɲoo koo le, luwantaŋyaa le, puru ka moo sembentuyandi aniŋ ka a faasaa, moo meŋ maŋ ke banku diŋo ti, puru a ye a daa bula bankoo la karte fayoo la kuwo kono, a yitandi. It is too vital for the government to understand. A mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata puru mansakundaa ye a fahaamu baake. Interference of foreign entities, moolu meŋ maŋ ke banku diŋo ti, puru wolu ye i daa bula bankoo la karte fayoo kono. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta democracy, a ka wo le murundi kooma, anduŋ a ka muluŋo jawuyandi duniyaa fanaŋ ɲaa koto, ate ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko Gambia Democratic Congress meŋ mu GDC ti, i ko oppositionolu ɲanta ka i miira le de. Ɲiŋ député mansakundaa niŋ karte fayoo meŋ ɲanta ke la bankoo ɲiŋ kaŋ, i kana i daa bula jee. Tumoo meŋ na itelu be a fo kaŋ de, i ko karte fayoo miŋ ye a loŋ ko wo le bi naa, niŋ a tara dulaa maŋ ke, députéwo meŋ bota Senegal a ye kumoo meŋ fo, moo si a fo ko a la tiliŋ na, a be ke la kuu keseŋo le ti, anduŋ a te ke la opposition la niyo, wala ntema a te niyo sabatindi la. Tumoo miŋ ye a loŋ ko a ka munta, wo ye a fo ko moolu miŋ ye a loŋ ko i bota bankoo kaŋ wala i maŋ ke banku diŋolu ti, Gambia diŋ kayitoolu be wolu bulu le. Spokesperson meŋ ka diyaamu GDC tooyaa la, Abdoulaye Jallow, ate ye a yitandi. Abdoulaye Jallow a ye a yitandi GDC la diyaamu la a ɲaakuyaa. Biriŋ m bota wo to, Standard newspaper le mu wo ti, ŋa Voice newspaper cika koteke, i la kibaari taalaa ɲimmaa Silla, wo le ye safeeroo ke ko Ousman Saidibah, miŋ ye a loŋ ko ate le ka diyaamu walla Public Relation Officer, Drug Law, walla National Drug Law Enforcement Agency, jamaa ye a loŋ Drug Squad. A ye a fo baŋ, a ko drogoolu walla siiramaa feŋ jawoolu meŋ bee ka duŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, i ka meŋ muta jaŋ, jamaa bi jee, a maŋ ɲaa, a ye maanaa fee puru Gambia ye, a ka munta i be tambi kaŋ ne doroŋ meŋ mu transit ti, ko tubaaboolu ka a fo ɲaameŋ, a ye a yitandi. Biriŋ ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo dunta a niŋ ɲiŋ kibaari kayitoo teema meŋ mu Voice newspaper ti, Drug Squad la PRO diyaamuta, a ye a yitandi faŋ, a ko kokeŋ jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko mu siira feŋ jawu baalu ti. A fo faŋ, a ko i ka mennu muta ɲiŋ bankoo kaŋ, a ka munta i be tambi kaŋ ne doroŋ, walla i ka naa fee nuŋ Gambia la puru ka i tambindi. A ko daliiloo mu meŋ ti, ɲiŋ siira feŋ jawoolu jamaa bi jee i buka i naa fee puru ka i waafi jaŋ, bari ɲiŋ daa seerita baake le, a ye a yitandi. These drugs are expensive because a gram of a pure heroin. A ko de ɲiŋ drogoolu, ɲiŋ seerita baake, a ko niŋ i ye a juubee baŋ, heroin mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko siiramaa feŋo le mu. A ko a la gram kiliŋ, i si a waafi noo Gambia koto dalasi 1000, dalasi 500, a ko mu gram kiliŋ dammaa le ti de. Anduŋ niŋ i ye a juubee, jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye wo saŋ, wo gram kiliŋ, a la siiroo buka i taa noo montoo la waati fula la, miŋ mu 2 hours ti, a tuta i la baluuɲaa le bulu, a ye a yitandi kumakaŋo to. A ko kamma la, moo moo niŋ i be ɲiŋ siiramaa feŋo maa la, a ka munta a te ke la moo ti caahaŋ ti de. Wo Gambian jamaa bi jee, wolu te ɲiŋ siiramaa feŋo saŋ noo la, miŋ mu heroin ti aniŋ siiramaa feŋ koteŋolu, mennu be ko cocaine-olu, Saidibah ye a yitandi. Hani saayiŋ Saidibah biriŋ a be diyaamu kaŋ, a ko there is no excuse. A ko tooɲaa, moo te i janke noo la kuwolu ɲiŋ ne. Bari ɲiŋ banku jamaa bi jee, miŋ ye a loŋ ko walla bankoolu, miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ drogoolu ka bo jee ka tambi nuŋ Gambia la. Wolu bee mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ka kuwolu le ɲininkaa miŋ ye a loŋ ko service-o le mu aniŋ kuu koteŋolu. A ko kamma la, wo maŋ a tinna faŋ i te simfaa taa la. Bari niŋ i ye a juubee, cannabis miŋ ye a loŋ ko wo le mu siiramaa feŋo doo ti, minnu be ko sabari feŋolu, aniŋ kuu koteŋolu. A ko moo jamaa i ka feŋolu mennu sisi ɲiŋ bankoo kaŋ, jamaa ye a je ko de, kuu kiliŋ niŋ i ko nuŋ, aniŋ i ko doroŋ, cannabis, wo mu feŋ kiliŋ ne ti. A ko hani de, hani wo siiramaa feŋo walla wo sabari feŋolu, a siifaa jamaa le bi jee, miŋ ye a loŋ ko kalitewo ɲiŋ siyaata, Saidibah ye a yitandi. Hani saayiŋ biriŋ a be diyaamu la kuu koteŋolu la, a ko if you look at this scissor, niŋ i ye a juubee, yirika kewolu walla i ye mennu muta bankoo kaŋ jaŋ, niŋ i ye a yirika i ye a juubee, mennu ye a loŋ ko i ye wolu le muta bankoo kaŋ. A ko niŋ ŋa a fo faŋ 2021 dammaa, i ye meŋ sisi meŋ bi taa fo 2 ton, 749 kilogram, 669 gram, aniŋ 202 milligram. I ye wolu muta ɲiŋ bankoo kaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko mu siiramaa feŋo ti, miŋ ye a loŋ ko sabarimaa feŋo le mu wo ti. A ko 2020, meŋ bi taa fo 2 ton, 582 kilogram, 284 gram, aniŋ 765 gram, wolu bee mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko similarly, wo niŋ wolu bee mulunta, Moroccan hashisoo, 2020 saŋo kono, i ye meŋ muta ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ bi taa fo 240 kilogram, niŋ i ye a juubee i ye a yirika, 2022 aniŋ 2021, a ka munta 2021 taa siyaata dumandiŋ yirikaroo to miŋ ye a loŋ ko wo le mu statistic ti, a ye a yitandi. PRO naata ɲiŋ lafaa jee ka a yitandi ko de, a ko i ye miŋ bee muta teŋ, ɲiŋ bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ko siiramaa feŋolu, a kalitewolu siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari jamaa bi jee faŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ cocaine-olu ti, aniŋ ɲiŋ siiramaa feŋ jawolu, i ka mennu bee muta ɲiŋ bankoo kaŋ. Jamaa bi jee a ka munta i naata le puru ka i tambindi doroŋ, i buka i waafi ɲiŋ bankoo kaŋ. Angile ka a fo le ko transit. Bari a ye a fo faŋ, a ko ɲiŋ seerita baake le, ɲiŋ doolu bi jee i te i waafi la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari a naata yirikoo taa ka a yitandi. A ko niŋ i ye a juubee baŋ, cocaine-o faŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko a la 1 gram, wo bi taa fo 1500 le, anduŋ a la siiroo, a buka tambi montoo la waati fula la, Saidibah ye a yitandi. Hani ka ke teŋ kibaaroo la, genuine security sector reform is best way to preserve Sandeng's legacy. Tabora Bojang wo le ye a safee Standard newspaper, a be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko political science lecturer meŋ be University of the Gambia, security researcher. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye mansakundaa kumandi, ka a fo i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a tariyandi, ka falindiroolu naa fee naŋ bankoo la tankoo la karoo la, meŋ mu security sector reform ti, puru ka buuɲaaroo ke moolu la, mennu ye a loŋ ko wolu le faata siloo kaŋ, daameŋ ye a loŋ ko i ye i niyo landi, puru ka a je ko marali kuruŋo ye daŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, democracy ye sabati, i ye a yitandi. Safeeroo miŋ ye a loŋ ko a niŋ Standard newspaper ye a talaa, Mister Essa Njie, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo ko minister meŋ ka jiibeeroo ke bari tiliŋo la karoo la bankoo kaŋ, Dawda A Jallow, a ye kumoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo, ko Solo Sandeng ye meŋ tu a kooma, wo le be itelu hamendi kaŋ, puru ka falindiroo naa fee naŋ bankoo la karoo la. Essa ye a ɲaakuyaa wo karoo ɲiŋ na de, a ye a yitandi. A ko de niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de a ka munta a kuwo ɲiŋ, hani saayiŋ a keta wo le ti. Mantaa beŋo maŋ soto de. Public Order Act, bundaa miŋ ye a loŋ ko a ka banku diŋolu kale, puru i kana finti noo ka balambaayaa ke bankoo ɲiŋ kaŋ. Meŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke nuŋ jooraŋo ti, i ye a taamandi Solo Sandeng kaŋ. A fo naata sababu a la saayaa la. Hani bii a ko wo be bankoo ɲiŋ kaŋ ne, luwaa ɲiŋ maŋ faliŋ, a ye a yitandi. A ko ɲiŋ Public Order Act kiliŋo, meŋ ye a loŋ ko wo le ye jamaa arrêté, puru i kana finti ka balambaayaa ke bankoo ɲiŋ kaŋ. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo le taamandi UDP la kuntonkoolu kaŋ, aniŋ banku diŋ koteŋolu. Haa, puru ka a je ko i la fundamental right, i la ɲantoo puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i kana taamandi bankoo ɲiŋ kaŋ, i la taramfanbuloo puru i i ka naa taamandi, aniŋ moolu la kafoo ɲoo ma, puru a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ka naa taamandi. Anduŋ faŋ niŋ i ye a jiibee, ministry bundaa meŋ ka jiibeeroo ke tiliŋolu la karoo la, wo le mu stakeholders olu le, i ye buloo soto jee le, ka a je ko de luwaalu miŋ ye a loŋ ko luwaa kuruŋolu lemu, luwaa jawoolu, wolu ɲanta ka bondi, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko hani saayiŋ ɲiŋ luwaalu bula jaŋ, i be bankoo kaŋ a yitandi. Njie be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko a be kummaayaa la baake ka minister hakiloo bulandi, ka a fo a ye ko de police brutality, tilimbaliyaa meŋ ka bo n na tankoo la dookuulaalu la karoo la, meŋ sababuta Solo Sandeng na saayaa la, hani bii a be ɲiŋ bankoo kaŋ ne a yitandi. High sense of unprofessionalism. Hani i be a tara la ko de dookuu noobaliyaa, wo le be n na moolu la karoo la, mennu ye a loŋ ko wolu mu tankoo la dookuulaalu le ti, kewolu niŋ musoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee. Anduŋ wo bee ka meŋ yitandi wo le, hani saayiŋ Yaya Jammeh la maraloo kono, a maŋ bo jee de, tilimbaliyaa meŋ ka ke a la waatoo kono, tankoo la moolu ka meŋ tiliŋ bankudiŋolu la, hani saayiŋ wo kiliŋo i ka wo le ke la a yitandi. Security sector reform, falindiroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ke la bankoo la tankoo la dookuulaalu la karoo la, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ yiriwaa baa soto bankoo ɲiŋ na karoo la. Bayiri niŋ i ye a jiibee, not only policy documents, a maŋ ke dammaa kayiti kenseŋolu dammaa de, bari luwaa fanaŋ na taamandiri ɲaa, aniŋ ka a taamandi, falindiroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ke la a karoo ɲiŋ na, wolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ bula. Essa Njie be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko m be ɲiŋ tembeŋ meŋ to, i be a tara la ko de, policy documents, kayitoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ National Security Policy, sartoo meŋ be dendiŋ tankoo la taamandiri ɲaa la karoo la, National Security Strategy, feeroo meŋ be laariŋ puru ɲanta ka meŋ taamandi ka falindiroo naa feŋ na, n na tankoo la karoo la, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta kiliŋ maŋ tara jee, ate ye a yitandi. I ko wo ɲaama ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, puru ka a je Solo Sandeng kuwo miŋ ye a loŋ ko wo le ye a fintindi banta, aniŋ moo koteŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le faata wo sila siifaa kaŋ, puru ka buuɲaari ke aniŋ ka horomaari ke, a maŋ ke dammaa kayiti kenseŋo i be wo le taa la, ka a fo de ntelu be looriŋ a kuwo ɲiŋ kooma le, anduŋ m be a faasaa la. Moolu lafita meŋ je la, wo le ka a je falindiroo ye ke bankoo la tankoo la dookuulaalu la karoo la, komi i lafita a la ɲaameŋ a yitandi. It is in the spirit of that, ɲiŋ ɲaama faŋ a ka munta wo hameŋ na kuwo, mansakundaa kaŋ dunoo lemu, puru ka a je ko de falindiroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ke la bankoo ɲiŋ kaŋ, moolu be suulariŋ meŋ na a ye ke a yitandi. The leadership, kuntonkoolu lemu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta de i ka keeɲaa meŋ ke, puru ka dandiroo ke self perpetuation na, puru ka a je ka i faŋ tutu semboo to, wo be daŋ noo la ɲaameŋ, falindiroolu le ɲanta ke la taamandiri ɲaa la karoo la, i be a je la ko wo siifaalu te ke noo la bankoo kaŋ a yitandi. Leadership should be committed, mennu ye a loŋ ko wolu lemu kuntiyoo ti, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko de, i ɲanta ka soobeeyaa niŋ wakiiloo yitandi, ka a je ko de, ŋa sabatindiroo ke, democracy, ŋa yiriwaa kuwolu miŋ ye a loŋ ko ŋa wolu le soto n na bankoo kaŋ, puru ka a sabatindi aniŋ ka a tutundi, a kana bondi a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le Essa Njie meŋ ye a loŋ ko mu political science lecturer ti University of the Gambia, a diyaamuta de. A ko puru ka a je ka falindiri kendoo, ka wo naa feŋ na tankoo la karoo la, wo lemu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la ko i be buuɲaaroo ke kaŋ Solo Sandeng na too la, miŋ ye a loŋ ko a ye wo le tu kooma. Miŋ ye a loŋ ko a ye wo le tu kooma, biriŋ m bota Standard ŋa naa Foroyaa Cika, i la kibaari taalaa Keme Sen Sanneh, jamaa ye a loŋ Keks, i ko tumoo meŋ na Kumba Sinyaŋ a be kiitiyo meŋ kono kunuŋ, a maŋ continue noo kiiti buŋo la, meŋ ye a saabu wo lemu prosecution witness, walla bankoo la moolu miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta naa la seedeyaaroo ke la, poliisoolu ka meŋ naa fee, i ko ate le maŋ naa. Anduŋ kunuŋ aramisoo la, January karoo tili 12, 2023, a maŋ continue noo, i ye a yitandi kibaaroolu to. Kumba Sinyaŋ ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi tuumiri bundaa kiliŋ meŋ mu moo faa ti, anduŋ a be wo kiitiyo le kono, i ye a tuumi meŋ na faŋ, i ko ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye fondinkewo faa meŋ mu i ka a fo a ye ko Mamadou Lamarana Jallow, i ko a la kambaanoo le mu a ti, Friendship Hotel meŋ ye a loŋ ko a keta Bakau le. Bari biriŋ i ye tuumiroo ɲiŋ kani, walla tuumiroo ɲini, i ye i karaŋ a ɲaatiliŋo la, a ko a maŋ soŋ, i ye a yitandi. So far, the prosecution has brought three witnesses. I ko saayiŋ teŋ, a ka munta bankoo la moolu ye seedeyaari moo saba naa fee le foloo, miŋ ye a loŋ ko kiitiyo ɲiŋ a be meŋ kono a yitandi. When the case was called for continuation. I ko kunuŋ biriŋ kiitiyo ɲiŋ daamutata puru a ye continue, meŋ mu kunuŋ aramisoo ti, January karoo tili 12, 2023. Presiding judge, walla joojoo meŋ be siiriŋ a kunnatoo la, meŋ mu Justice Sidike K. Jobarteh ti, a ye ɲininkaaroo ke mansakundaa la moolu la, meŋ mu poliisoolu ti, State Counsel, ka a yitandi ko de i ye i la seedeyaari moo naa fee puru kiitiyo ɲiŋ ye continue, i ye a yitandi kibaaroo to. However, the senior state lawyer, i ko a fo baŋ, i ko biriŋ ke ye a walla biriŋ a ye kanindiri ke wo la, miŋ ye a loŋ ko wo le mu mansakundaa tooyaa la jee, meŋ mu senior state lawyer ti, Lamin Jarju, a naata a fo kiiti buŋo la ko de, a ko a la seedeyaari moo meŋ mu a la witnessoo ti, a maŋ futa naŋ foloo kiiti buŋo la, anduŋ a ye kanindiroo ke kiiti buŋo bulu, puru a ye jenke kari la foloo, a la seedeyaari moo ɲiŋ kumandi telefonoo to, a la loŋ, walla a loŋ a be mintoo le, ka a yitandi kibaaroo to. After being away for 5 minutes, biriŋ i ye kaŋo dii a la walla i ye a fuu, a fintita a fomontoo la miniti 5 kontoo to, Jarju muruta naŋ kiiti buŋo la, meŋ mu state lawyer ti, ka a yitandi ko de, a ko a ye a kumandi telefonoo to le, bari a la seedeyaari moo ɲiŋ, a maŋ a la telefonoo cika, anduŋ a be kanindiroo ke la kiiti buŋo bulu, puru i ye kiitiyo ɲiŋ loo sawundi a yitandi. Biriŋ ate be diyaamu la meŋ mu Jarju ti, state lawyer, a ko, "I am applying for an adjournment because of the failure of the witness. N be kalindiroo ke la ɲiŋ kiiti buŋ bulu pour i ye a loo sawundi, Femma Sabo Foday, n na seedeyaari moo maŋ be kiiti buŋo la. N fele ŋa a kumandi telephone to, n maŋ a soto, state lawyer ye a yitandi. My apology for his absence. N be daaniroo ke la walla n be ali buloo sayi la a la naabaliyaa ɲiŋ kiiti buŋo la, anduŋ n be katakuwolu bee ke la le, ŋa a loŋ daliiloo meŋ ye a tinna a maŋ naa, anduŋ niŋ a tara ŋa a loŋ fanaŋ, ŋa feeroolu walaŋ pour a kana ke koteke, meŋ ɲanta ŋa wo ke, i be a je la kiitiyo ye continuer, state lawyer ye a yitandi. The application for adjournment was granted. I ko biriŋ a ye ɲiŋ fo, a maŋ naa balaŋ walla meŋ be siiriŋ kiitiyo kunna, meŋ mu joojoo ti, a maŋ naa balaŋ, anduŋ meŋ ye a loŋ ko wo le be siiriŋ Kumba Sinyaŋ tooyaa la, lawyer Sagara, a fanaŋ maŋ naa balaŋ. Wo ɲaama doroŋ i naata kiitiyo loo sawundi fo January karoo tili 26, 2022, walla 2023, pour kiitiyo ɲiŋ ye continuer, aniŋ February karoo tili 3, pour kiitiyo ɲiŋ ye continuer, biriŋ tumoo meŋ na, bankoo la moolu, i la seedeyaari moo maŋ naa meŋ mu prosecution witness ti, i ye a yitandi kibaaroolu to. Hani ka tenteŋ kibaaroo la, coalition government failed because Barrow was not listening to other coalition stakeholders. Mamadou Sabally, SJN wo le ye a safee, i be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko Mamadou Sabally miŋ ye a loŋ ko top economist lem, aniŋ fanaŋ ate lem National Campaign Manager ti opposition United Democratic Party. I ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo le. A ko ate la koroosiroo be daameŋ, wo le niŋ i ye a je coalition mansakundaa, i maŋ yuruwaa ke noo bankoo ɲiŋ kaŋ komi moolu lafita a la ɲaameŋ. Ate be a buloo coodi kaŋ President Adama Barrow la. A ko wo le moo ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara ka i lamoyi a mooɲoolu la, mennu ye a loŋ ko a niŋ wolu le be nuŋ kuluŋ kiliŋ, i ye a yitandi. I ko tumoo meŋ na a be interview ke kaŋ online platform doo to, Sabally a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo le. A ko coalition mansakundaa, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i boyita. Anduŋ niŋ i ye a je faŋ i maŋ yuruwaa naa fee noo bankoo ɲiŋ kaŋ komi moolu lafita a la ɲaameŋ, hani janniŋ i be talaa la, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ President Adama Barrow, wo le moo ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara ka i lamoyi a la moolu la, a ye a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee nte be nuŋ mansakundaa kono le, anduŋ ŋa a loŋ ne mansakundaa ka taama ɲaameŋ, a ye a yitandi. Kabiriŋ ŋa kuwolu jiibee, ŋa a loŋ ko de President Adama Barrow, wo le moo ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara ka i lamoyi a la minister la, a maŋ tara ka i lamoyi a dooɲoolu la, mennu ye a loŋ ko wolu le be coalition o kono, i ye a yitandi. I ko coalition 2016, ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ wolu be gaɲee la, wo ye a tara nuŋ ko ate be mutoo le kono, Mamadou Sabally be a yitandi kaŋ. Bari a ko Yaya Jammeh la boyoo, wo tembe ɲiŋ na a diyaata ate ye baake. Bari a ko kabiriŋ a ye kuwolu koroosi, tili dantaŋ doroŋ, a ko a ye a fo moo ye, a niŋ meŋ ye a loŋ ko a niŋ wo le be mutoo kono, ka a fo i ye ko de, ɲiŋ coalition mansakundaa, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i te taa noo de, walla i te bankoo samba noo la. Anduŋ a ko wo le naata ke, a ye a yitandi. A ko Adama Barrow was not listening to his ministers. President Barrow, a ko mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara ka i lamoyi a la yaamarilaalu la, a maŋ tara ka i lamoyi Ousainou Darboe la, a maŋ tara ka i lamoyi Halifa Sallah la. Anduŋ faŋ ate laata yaamarilaalu meŋ na, wolu maŋ taa karambuŋo to, Mamadou Sabally be a yitandi kaŋ. Sabally ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko niŋ i ye a jiibee, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ lafi ka muru nuŋ kooma pour ka bankoo je a ye boyi. Yuruwaa miŋ ye a loŋ ko moolu lafita a la, pour a kana ke noo, a ye a yitandi. A ko wo le faŋo ye a saabu, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko ate be nuŋ wakiliŋ pour ka diyaamu, ka a je Gambia kendoo ye soto, a ye a yitandi. I could not let the Gambia fail. N te soŋ noo la, walla n te ke noo la jiibeerilaa ti, ka a je bankoo ɲiŋ lafa yuruwaa meŋ na, wo kana ke noo, a ye a yitandi. Ɲiŋ ne ye a saabu n be nuŋ fintiriŋ ka diyaamu fondinkewolu ye, ka i wakilindi ka dookuwo ke i la bankoo ye, a ye a yitandi. Wo ɲaama faŋ i ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, i ko several political parties, political party jamaalu bi jee, mennu ye a loŋ ko i kafuta ɲoo ma, a be kono Mamadou Sabally faŋo la party, meŋ mu UDP ti, i ko wolu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i kafuta ɲoo ma, pour ka coalition o ke, daameŋ ye a loŋ ko i kafuta ɲoo ma, ka Yaya Jammeh la maraloo daŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye a yitandi. I ko wo ɲaama wo tembe na, President Adama Barrow, ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a ke coalition 2016 na kuntiyo ti, walla ate le mu i la mbiroo ti nuŋ, anduŋ a naata naa Yaya Jammeh gaɲee, gaɲee miŋ ye a loŋ ko a warata, i ye a yitandi. Some observers believe, moo jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye a fo, i ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la, bankoo ɲiŋ kaŋ de, a ka munta failure. Boyi daa coalition o ye wo le soto bankoo ɲiŋ kaŋ, i maŋ bankoo samba noo komi moolu lafita a la ɲaameŋ, a ye a yitandi. Bayiri i ko niŋ i ye a jiibee, ka bo 2016 fo janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko itelu la mandaa ɲiŋ be baŋ na, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko falindiri maŋ ke bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a ye moo ɲaaboo, i ye a yitandi. Many believe the country economic crisis, i be a tara la ko de bankoo ɲiŋ, a la fankoo la kuwo, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko yuruwaa maŋ soto noo jee, meŋ ye a loŋ ko a si moo ɲaabondi, anduŋ i ko meŋ ye wo saabu, wo le mennu ye a loŋ ko wolu le be ɲaato, i maŋ tara ka a ke a ɲaama jee, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le mu i ko Mamadou Sabally ko niŋ i ye a je coalition mansakundaa i failta, a ko President Adama Barrow maŋ tara ka i lamoyi moolu la miŋ ye a loŋ ko a niŋ wolu le be kuu kiliŋ. I ko a maŋ tara i lamoyi kaŋ moolu la miŋ ye a loŋ ko a niŋ wolu le be kuu kiliŋ, wo ye a tinna faŋ i maŋ a kata noo. Interesting, a ka munta Madi Jobarteh aniŋ Honorable Halifa Sallah, Madi meŋ mu right activist ti, aniŋ Halifa Sallah meŋ mu politician o ti, veteran politician for that matter, aniŋ parliamentarian, a nana keta wo fanaŋ ti le. I keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ko somandaa, i benta West Coast Radio, anduŋ faŋ, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i kacaata tumoo meŋ na Madi ye piece doo bondi, miŋ ye a loŋ ko wo mu article jaŋ ne ti, ka a fo de coalition leaders, mennu ye a loŋ ko wolu le mu coalition o ɲaadonkayaa, wolu le ye Solo Sandeng jamfa. Tumoo meŋ na a ye wo fo, Foroyaa newspaper la question of the day naata naa a yitandi. Halifa naata a fo faŋ, a ko alifaa le mu a ti, komiŋ a lafita sabari la kuwo doolu la ka i bula jee. Bari kuwolu meŋ je ko ɲiŋ siifaa la, a ɲaa ka sila wo le la. Wo ɲaama a be lafi la a niŋ Madi ye sii, ye kacaa. Madi fanaŋ sonta, a ko a ye Halifa la invitation o ɲiŋ, a accept wo la, a sonta a la, puru i ye sii, i ye ɲaa tiliŋ ɲoo la, puru ka kacaa wo kuwo ɲiŋ na, fo coalition mansakundaa wala coalition ɲaatonkoolu, fo i maŋ Solo Sandeng jamfa baŋ, fo i ye a jamfa le. A naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i kacaata duŋ West Coast Radio, miŋ ye a loŋ Peter Gomez le ye a host. A keta kacaa ti miŋ ye a loŋ ko a interesting ta baake le, n maŋ a bee lamoyi bari a ka munta meŋ faŋo ye sii jee, i lafita wo divert la domandiŋ, walla i jenketa wo ye domandiŋ, meŋ mu Solo la kuwo ti. Madi ye a yitandi Halifa la ko i daa bi jee le, miŋ ye a loŋ ko i ye Solo jamfa. Halifa naata a loodulaa bambandi baake, i la patiyo loodulaa, ate faŋo loodulaa. Ka a yitandi ko, a ko Madi ye ko, niŋ i be taa moo ɲiniŋ na meŋ ye Solo jamfa, nte bondi jee, nte maŋ tara wo moolu kono. Madi naata kacaa loo fanundi koteke, a ka munta Madi jenketa domandiŋ Solo la kuwo la. A taata parliamentary faŋo la taamandi ɲaa, aniŋ Halifa faŋo loodulaa National Assembly, anduŋ Halifa ye a yitandi a la ko, nte loodulaa bankoo bee ye a suutee le, anduŋ moo le mu n ti miŋ ye a loŋ ko, nte kiliŋ te kuu ke noo la. Bari waati wo waati niŋ n taata bankoo la bantabaa to, n ka loodulaa senandi le, anduŋ n ka a bee landi luwaa le kaŋ. Interesting ta baake, niŋ i ye i lamoyi a bee la, i be karaŋ na jee baake. But one thing for sure, ŋa a loŋ ko, Halifa, in all respect, Halifa mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a kata baake le, niŋ i ye a la record juubee, a la track record, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ye a kata le. Although a be minority, walla a be patiyo meŋ to, a ka munta i maŋ siyaa bankoo la bantabaa to. Bari each time, niŋ i ye a la personal contribution o juubee National Assembly, a ye a kata baake le. Oh, yeah, député buŋo, sometimes it's interesting. Aniŋ executive ɲiŋ a ka ɲaata. Niŋ i be executive wala cabinet to, kuu tambita jee. Hani a tara nuŋ ko faŋ i balanta a la. Bari niŋ a tambita, a ka munta, obviously you have a responsibility. It's also like the National Assembly aniŋ wo dulaa koteŋolu. Ɲiŋ, I think, ɲiŋ ne siiɲaa fulanjaŋo ti Halifa be moo challenge kaŋ debate la. Niŋ i hakiloo be a kaŋ koomanto, Dr. Ismaila Ceesay fanaŋ ne ye wo siifaa fo le ko coalition o fail ta le aniŋ wo siifaalu. They challenge him publicly puru a niŋ a ye debate. Ɲiŋ ne mu fulanjaŋo ti, a ye Madi Jobarteh fanaŋ challenge, debate ke ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Yeah, aniŋ Halifa buka caahaŋ wo la. Halifa kay, niŋ i ye a maa doroŋ, a la principle niŋ i ye wo maa doroŋ, ka a fo i ye le ŋa taa moo bee ye i lamoyi. I be a je la ko banko diŋolu ye a yirika, i si a loŋ jumaa le boyita. That's a very good sign of a leader. Puru ka i faŋ senandi waati wo waati, niŋ i be kuu kaŋ miŋ ye a loŋ ko kuu tilindiŋo le mu. Bravo to Halifa, bravo to Madi for challenging authorities, puru ka i put into account. Baake, yeah, a ka munta Madi la activism is good. A beteyaata baake puru ka activistolu soto meŋ to ko ate siifaa ka mansakundaa kontiboo, ka ɲaatonkoolu kontiboo. Anduŋ a be a fo kaŋ ne ko a be lafi la ɲaatonka koteŋolu fanaŋ, niŋ meŋ ye sika soto wala a ye meŋ fo i be balandiŋ, ite si ko a maŋ ke wo ɲaama. A be ɲaatonkoolu kumandi kaŋ meŋ je ko Ousainou Darboe, you know, wo moolu bee meŋ ye a loŋ ko wolu le be coalition o kono, a ko niŋ a ye meŋ fo niŋ i balanta a ma, i ye finti naŋ. Ali si beŋ noo le, ali ye kacaa kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ wo karoo ɲiŋ na. Ali finti ali ye beŋ, ko a kumandi ɲaameŋ, ali finti ali ye beŋ. Waatoo banta le fereŋ, janniŋ n be finti la doroŋ, ŋa ɲiŋ kankulaaroo dii ali la mennu be n buloo kono jaŋ. I ko saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋ aniŋ kammoo, i ka meŋ ke Konte Kunda Niiji. Ɲinaŋ taa fanaŋ fele a siita, wo kamma la i la ɲaatonkaa koto alikaaloo meŋ be Konte Kunda Niiji, aniŋ Ibrahima Konte meŋ be Bundunka Kunda, Imaamu Mamudu Suso meŋ be Konte Kunda Niiji, Baba Konte meŋ be Welingara, aniŋ Kalilu Konte meŋ be Ibo Town, Demba Dabo meŋ be Konte Kunda Niiji, Kalilu Suso meŋ be Konte Kunda Niiji, Junkun Sawane meŋ be Welingara, Mama Konte meŋ be Faji Kunda, Sambujaŋ Mama Konte meŋ be Faji Kunda, aniŋ Bakandiŋ Kadi Konte meŋ be Konte Kunda Niiji, Sajo Ndaba wala Sajo Ndoba Konte meŋ be Konte Kunda Niiji, aniŋ Afaŋ Ansu Ture meŋ be wo dulaa kiliŋo to, Suutee Ba meŋ be Konte Kunda Niiji, Landiŋ Kamara meŋ be Lamin Daranka, aniŋ Mbay Kinte wala Mbay Minte meŋ be Diba Kunda, aniŋ Sambu Ndoba wala Sambu Ndoba Konte meŋ be Welingara, hani saayiŋ Kebi Konte meŋ be Bundung, aniŋ Fay Kamara meŋ be Konte Kunda Niiji, Alhaji Bakari Konte meŋ be Laate Kunda Sabaji, Landiŋ Fatajo meŋ be Konte Kunda Niiji. Hani saayiŋ, Mama Manga meŋ ye a loŋ ko ate be Bundung ne, Ndela Suso meŋ be Bundung, aniŋ Fatumata Jobe meŋ be Brikama Daaru Hayr, aniŋ Jara wala Jara Suso meŋ be, wala Jara Sonko meŋ be Brikama, Imamo Mafuji Ture meŋ ye a loŋ ko ate be Konte Kunda Sukoto, Alikaalo Laŋ Kinte meŋ be wo dulaa kiliŋo to. Hani saayiŋ fanaŋ, Sambujaŋ Saaro Tuure meŋ ye a loŋ ko ate be London koonaa le, aniŋ Sambu walla Sambu Tida Konte meŋ be Bundung, Lamin S Mbye meŋ ye a loŋ ko ate be Banjul Tobacco Road, aniŋ Sana Kumba Konte meŋ ye a loŋ ko ate be Konte Kunda Niiji le. Wolu le ko i be misilimoo bee kalamundi la saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gammoo i ka meŋ ke Konte Kunda Niiji, ɲinaŋ taa fele a siita, a be ke la February karoo tili 4, 2023, a be ke la Konte Kunda Niiji jee le. Wo ɲaama fanaŋ i ko i be moolu bee kalamutandi la i la contribution o, meŋ ye a loŋ ko wo le mu i la jooroo ti, hani saayiŋ moolu be a joo kaŋ ne de. Ali si taa ali ye a joo Lamin Dabo meŋ be Latrikunda marsee to, aniŋ Burama Suso meŋ be Serekunda marsee to, Sambujaŋ Tuure meŋ be Serekunda marsee to, Baba Konte meŋ be Latrikunda marsee to. Wo ɲaama i ko ɲiŋ kankulaaroo i be a sindi la moolu ma ŋ mennu fo ali ye teŋ. Sadio Dabo meŋ be Ba Bukar, Senegal, aniŋ Seku Konte meŋ ye a loŋ ko dulaa kiliŋo to, Laŋ Mayo Fatajo meŋ ye a loŋ ko ate be Dakar, Ker Baye Fall, a be wo le to. I be a sindi la fanaŋ Sambu Mane walla Sambu Sane, aniŋ a la dimbaayaa meŋ ye a loŋ ko wolu le be Bafuloo to, Ɲoomi, i buuɲaa bi jee. Musa Dabo la dimbaayaa meŋ be Jara Jinoy, Ibrahima Suso la dimbaayaa meŋ be Jara Jinoy, Keba Sankuŋ la dimbaayaa meŋ be Suncubaliya, aniŋ Fafa Konte la dimbaayaa meŋ ye a loŋ ko i be Tabokoto, Dembo Mama la dimbaayaa meŋ be Bundung, Keba Awa la dimbaayaa meŋ ye a loŋ ko wolu be Welingara le, aniŋ Bakari Dabo la dimbaayaa meŋ be Kunkujaŋ Ketaya. Hani saayiŋ i maŋ ɲina Fafandiŋ Konte, a la dimbaayaa meŋ be Kombo Lameŋ, i buuɲaa bi jee, Dembo Mandiŋ Konte la dimbaayaa meŋ be Busumbala. I maŋ ɲina fanaŋ Landiŋ Konte la dimbaayaa meŋ ye a loŋ ko wolu be Banjulundiŋ ne, Alikali Konte meŋ be Kanifing, aniŋ Lam walla Maro, Karamo Dafe meŋ ye a loŋ ko ate be Gunjur le, aniŋ saabantewo walla dimbaa moolu meŋ ka a fo i ko Afaŋ Yaya Maroŋ la dimbaayaa meŋ be Banjul, i buuɲaa bi jee, Ansumana Konte la dimbaayaa meŋ be Welingara, aniŋ Lonka Konte la dimbaayaa meŋ ye a loŋ ko wolu be Yalali Tankanjola, wolu fanaŋ buuɲaa bi jee, aniŋ Salifu Jayte meŋ ye a loŋ ko ate be Kanifing Estate le, a buuɲaa bi jee, Kitaabu walla Kitaabu Dabo meŋ be Kanifing Estate, a buuɲaa bi jee, Sirifo Maroŋ meŋ ye a loŋ ko jamaa ka a fo a ye Baay, walla Sirifo Maroŋ Baay meŋ be wo dulaa kiliŋo to, a fanaŋ buuɲaa bi jee. Seejo Sidi Kan meŋ ye a loŋ ko ate be Old Yundum le, walla New Yundum, ate fanaŋ buuɲaa bi jee. Kine Saɲaŋ meŋ be New Yundum, a fanaŋ buuɲaa bi jee. Ka a yitandi ko le, a ka munta kankulaaroo ɲiŋ janfata baake, bari saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gammoo meŋ ye a loŋ ko i ka a ke Konte Kunda Niiji, ɲinaŋ taa be ke la February karoo tili 4 le, 2022, moolu meŋ tuta, niŋ naata teneŋ luŋ ka a sindi wolu fanaŋ ma. Hani bii doroŋ, kankulaaroo to, Daarul Minte Kunda meŋ ye a loŋ ko wo fele Lamin, wo fele Babylon Adama Dalasi la maafaŋo la, wolu le ko i be a fo la jamaa bee ko i ye kenoo soto i la karammoxo ɲiŋ to meŋ ye a loŋ ko moo 15 a si wo taa noo le. Karaŋo be ke kaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to le, bari space bi jee walla kenoo bi jee meŋ ye a loŋ ko moo 15 a si wo taa noo le. Daarul Minte Kunda, a ka Alkuraana tanka dinkiraa le meŋ ye a loŋ ko Alkuraanoo dammaa i buka dindiŋolu karandi a la. Bari i ka ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ka i karandi hadiisoo la jee aniŋ fiqh. Bari fanaŋ i ka i karandi tubaabu karaŋo la jee meŋ je ko Angale kaŋo aniŋ fanaŋ konti booroo meŋ mu mathematics ti aniŋ jamaani labaŋ londoo meŋ ye a loŋ ko wo lemu science ti. I ka ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ka i la taaliboolu karandi wo dulaa, ɲiŋ fannaalu bee la. Puru ka i la dindiŋo bula, a ye karaŋ kendoo soto, a taa Daarul Minte Kunda meŋ fele ali ye Babylon Adama Dalasi la maafaŋo la, walla i ye i kumandi i la WhatsApp number to, meŋ ye a loŋ ko wo lemu +39 329 47 85 261, wo number ɲiŋ kumandi, walla i ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye i kumandi i la Gambian number to, meŋ mu 74 38 234, 74 38 234, wo number kumandi Daarul Minte Kunda, i ye londoo soto meŋ ye a loŋ ko a be kalasa la, anduŋ a be beteyaa la fanaŋ baake. Hani saayiŋ kankulaaroo to, Kalifo Alhaji Yaya Dabo meŋ be Madina Sidiya Ɲoomi, a niŋ a doomaaɲolu, Sheikh Hadi Dabo aniŋ a diŋolu meŋ Alhaji Abubakar Manjaŋ Dabo aniŋ a kotoolu, wolu le ko i be jamaa bee kalamuta la saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gammoo i ka meŋ ke Madina Sidiya, Sheikh Sidiya Dabo la meŋ be Madina Sidiya, ɲinaŋ taa be ke la February karoo tili 11, 2023, a be beŋ na sibiti luŋo le fee. Wo ɲaama i ko i be ɲiŋ kankulaaroo sindi la Kalifo Alhaji Muniru Dabo meŋ be Basori, a niŋ a doomaaɲolu Alhaji Yaya Dabo meŋ be Baara, Mamadu Fatu Dabo meŋ be Bulok, Alhaji Mamadu Satu Dabo, a niŋ a doomaaɲolu Alhaji Yaya Dabo meŋ be Saɲaŋ, Ismaila Dabo meŋ be Sotokoy, Yusufa Dabo aniŋ a diŋolu meŋ be Bakindiki, aniŋ His Excellency President Adama Barrow, a niŋ a la cabinet bee, Honorable Lawyer Ousainou Darboe, a niŋ political party ɲaatonka toomaalu meŋ bee bi jaŋ. Imam Ratib meŋ be Banjul, Alhaji Cerno Aliou Maska, aniŋ Imam Bakawsu Fofana meŋ be Sobeya Kunda, alikaali alimami meŋ be Mademba Kunda, imamoo niŋ alikaaloo meŋ be Nema Kunku, imamoo niŋ alikaaloo meŋ be Bakalari Khalifa General aniŋ a la taaliboolu walla a la dimbaalu meŋ ye a loŋ ko saabantewo Alhaji Cerno Baba Jallo, Khalifa General a la dimbaalu walla Tala Seko walla Cerno Mama Jallo walla Mama Jallo, aniŋ Honorable Umar Dabo meŋ mu député ti Upper Niumi, Modou Chati Cham, chiefo meŋ be Upper Niumi, aniŋ a la dimbaalu mennu saatee moolu mennu ye a loŋ ko wolu bee be Upper Niumi, Lower Niumi, aniŋ Jokadu, i bee buuɲaa bi jee. Honorable Queen Jammeh, minister meŋ marata coki ɲoomoo la, meŋ mu information minister ti, saabantewo Alhaji Jundu Jata meŋ be Brikama a la dimbaalu, saabantewo Afaŋ Ibrahima Jaaju la dimbaalu meŋ be Dimbaya, saabantewo Afaŋ Saɲaŋ meŋ be Tumani Tenda a la dimbaalu, aniŋ saabantewo Afaŋ Kaŋ Saɲaŋ meŋ be Bakari Sambuya a la dimbaalu, aniŋ saabantewo Afaŋ Lalo Jata la dimbaalu meŋ be Kembujeŋ, aniŋ fanaŋ i maŋ ɲina family moolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le mu Kaŋ Seku Koli ti, aniŋ Alhaji Umaru Ɲandu meŋ be Piraŋ, aniŋ saabantewo Alhaji Kisima Silla la dimbaalu meŋ be Taiba, saabantewo Umaru Jite la dimbaalu meŋ be Ɲaŋsiŋ Mandiŋ Casamance, i maŋ ɲina Sirifo Sanusi Nano Haidara, aniŋ Rawdatul Majlis bee, i be a sindi la i ma, moolu meŋ ye a loŋ ko bee be Badibu, aniŋ Kiyaŋ, Jara, CRR, URR, aniŋ bankoo kaŋ jaŋ, meŋ be jaŋ, aniŋ Senegal, Guinée Bissau, Guinée Conakry, Mauritanie, misilimoo be daa wo daa bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ bankoo ye banta la. Ka a yitandi i la ko, saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gammoo, i ka meŋ ke Madina Sidiya, ɲinaŋ taa fanaŋ pelaa siita, i ko a be ke la February karoo tili 11, 2023, a be beŋ na sibiti luŋo le fee. Hani bii doroŋ, kankulaaroolu to, Khalif General meŋ be Sobeya Kunda, Majlis Imam Ba Kawsu Fofana, meŋ mu kalifoo ti, aniŋ fanaŋ Imam Ba Alhaji Omar Fofana, meŋ be Jara Sankuya, aniŋ fanaŋ Fofana Kunda dimbaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Jara aniŋ Kombo. Alhaji Mamadou Diop, meŋ ye a loŋ ko a be Kunkujaŋ ne, aniŋ fanaŋ Jara karantawankoolu bee, aniŋ fanaŋ Diop Kunda dimbaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be jee. Taaliboolu aniŋ fanaŋ a committee meŋ ye a loŋ ko wolu le be gamoo to. Ba Siyaka Sedi meŋ ye a loŋ ko a be Sancaba Sule Job le, Ba Fode Maro meŋ ye a loŋ ko a be Sancaba Sule Job le, Imam Omar Fofana meŋ be Sancaba Sule Job, Imam Fode Omar Fofana meŋ ye a loŋ ko a be Kololi le, Alhaji Mohamed Jaju Si meŋ be Sukuta Sabeji, aniŋ fanaŋ gamoo faŋo tiyoo meŋ ye a loŋ ko wo le Imam Ba Kawsu Fofana ti, meŋ be Sancaba Sule Job. Wolu le ko be ɲiŋ mantaa beŋo taa la ka misilimoolu bee kumandi, mennu be bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la. Ka ali kalamutandi ko saŋ wo saŋ, Alkuraana karaŋo aniŋ gamoo meŋ ye a loŋ ko wo le ka ke Imam Ba Kawsu Fofana la koridaa to, meŋ be Sancaba Sule Job. Ɲinaŋ taa be ke la January karoo tili 14, meŋ ɲiŋ saŋo meŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, Sancaba Sule Job. I ko wo ɲaama gamoo ɲiŋ wala Alkuraana karaŋo be kumaasi la soomandaa ka taa fo wo suutoo, anduŋ wala wulaaroo, anduŋ wo ɲaama faŋ suutoo meŋ be ke la jee wo le mu kawandoo ti aniŋ fanaŋ sukuulaa. I ko wo ɲaama i be ɲiŋ buuɲaa taa la ka a sindi misilimoolu bee la mennu be bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la. I be a sindi la His Excellency President Adama Barrow, aniŋ a la dimbaayaa, aniŋ a la mansakundaa bee, i be a sindi i ma. Minister meŋ ka jiiberoo ke diinoo la karoo la, Honorable Abba Sanyang, aniŋ a la dimbaayaa, i be a sindi i ma. President meŋ be Supreme Islamic Council, Sheikh Alhaji Essa Dabo aniŋ council bee, i be a sindi i ma. President meŋ be Rawdatul Majalis, Sirifo Sanusi Nano Haidara aniŋ majlis bee, i be a sindi la wolu fanaŋ. Imam Ratibo meŋ be Banjul, Corno Maska, i be a sindi la ate fanaŋ na, aniŋ a la jaameŋ committee meŋ ye a loŋ ko wolu le be Banjul. I ko wo ɲaama fanaŋ i be a sindi la imaamoolu bee ma, mennu be bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la. I ko wo ɲaama fanaŋ i be ɲiŋ kankulaaroo sindi la Honorable Alhaji Lawyer Ousainou Darboe, meŋ mu party leader, Secretary General, United Democratic Party, aniŋ a la party diŋolu bee, i be a sindi i ma. Honorable Mama Kandeh, party leader, Secretary General, Gambia Democratic Congress, i be a sindi la a fanaŋ ma aniŋ political party ɲaatonkoolu bee, mennu ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ. I ko wo ɲaama i be sirifoolu fanaŋ buuɲaaroo kumandi la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Sirif kundaa be daa wo daa, bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la, i be a sindi la wo ma. Alkaaloo niŋ imaamoo meŋ be Jarra Sankuya Soma, Jarra Karantaba aniŋ Jarra Saatewolu bee, i be a sindi la i ma. Seefoo meŋ be Jarra West, Alhaji Yaya Jarju Si, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Governorolu aniŋ cabinet minister, députéwolu, i be seefoolu mennu be bankoo kaŋ, i be a bee buuɲaaroo kumandi la ate ɲiŋ gammoo ɲiŋ to. I ko wo ɲaama fanaŋ kankulaaroo ɲiŋ i be a sindi la Khalif General ma meŋ ye a loŋ ko wo be Taslima le, Alhaji Sidiya Jabi, Alhaji Karamba Suwane, meŋ be Madina Suwane, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Alhaji Mustapha Silla Taiba, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Imaamoolu niŋ alkaaloolu mennu ye a loŋ ko wolu le be Casamance, i be a sindi la wolu fanaŋ bee ma. I ko wo ɲaama fanaŋ, i be a sindi la imaam niŋ alkaali la meŋ ye a loŋ ko wolu be Tamba Sansande, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. I be a sindi la imaam niŋ alkaaloolu mennu be Maka Koli Pantang, i be a sindi la wolu fanaŋ. Ustaz Ibrahima Ɲaŋ aniŋ fanaŋ Solo Dabo, mennu ye a loŋ ko wolu le be dulaa kiliŋo to, i be a sindi la i ma. Adama Sedi, i be a sindi la ate fanaŋ ma. I ko wo ɲaama i be a sindi la Sankumba Jawara, meŋ mu president ti Supreme, Rawdatul Majalis, Guinée Bissau, meŋ mu Omar Kamara ti, i be a sindi la ate fanaŋ ma Bissau. I ko wo ɲaama fanaŋ, ɲiŋ buuɲaa kiliŋo i be a sindi la Talib Ahmed Bensouda ma, i be a sindi la meŋ mu mayor ti Kanifing Municipal Council, Paramount Chief meŋ mu seefoo ti, Seefoo Momodou Bojang meŋ be Sukuta, i be a sindi la. Mayoress Rohey Malick Lowe, i be a sindi la ate fanaŋ ma. I be a sindi la Pa Modou Bojang, Home Digital FM, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Musa Mane Ɲanco meŋ be Kora, wala Musa Mane Manneh, Ebrima Manneh, i be a sindi la wolu fanaŋ ma, aniŋ bankoo kaŋ bee i be a sindi la wolu fanaŋ ma. I ko saŋ wo saŋ gamoo aniŋ Alkuraana karaŋo, meŋ ye a loŋ ko wo le ka ke Imam Ba Kawsu Fofana la koridaa to, meŋ ye a loŋ ko wo be Sancaba Sule Jobe le. Ɲinaŋ taa be ke la January karoo tili 14, meŋ mu saama sibitoo ti, i be jamaa musilimoo bee buuɲaa to kumandi la jee, i be buuɲaa sindi la Imam Abdoulaye Fatima, meŋ ye a loŋ ko a be Bakoteh le, Ustaz Alhaji Ndour, i be a sindi la ate fanaŋ ma, Ustaz Sebu Caam, i be a sindi la ate fanaŋ ma, Cheikh Omar Faba Jite, i be a sindi la ate fanaŋ ma, Cheikh Hama Jaiteh, aniŋ fanaŋ kawandilaalu bee mennu be bankoo kaŋ, i ko i be ali buuɲaa to kumandi la jee. Hani saayiŋ kankulaaroolu to mennu be n buloo kono jaŋ, Alkuraana karaŋo aniŋ gamoo, wo kamma la i la ɲaatonkaa koto Alkaaloo Kalilu Binta Maraŋ Jadama, aniŋ Imaamoo Afaŋ Keba Seen Jadama, aniŋ Mosque Committee walla jaamaŋo mennu marata a la, aniŋ musilima ɲaatonkoolu mennu bee be Badibu Juman Saar Baa, wolu le ko i be jamaa bee kalamutandi la i la saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gamoo i ka meŋ ke, ɲinaŋ taa be ke la February karoo tili 18, meŋ mu 18 February ti 2023. Wo kamma la i ye musilimoolu bee buuɲaa to kumandi jee, meŋ kankulaaroo la fo jaŋ wo le mu Keba Maroŋ ti, ka a yitandi ko de Juman Saar Baa, i la Alkuraana karaŋo aniŋ gamoo, a be ke la February karoo tili 18, musilimoolu bee buuɲaa be jee. Ɲoo Deemaa Chat Forum, wolu le ko i be a fo la jamaa bee ko i niŋ Jaliba Kuyateh aniŋ a la kumaaree baalu be kooraa tulumbaa, i be wo le ke la February karoo tili 4 n be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko n be wo le kono Event Garden, a be kumaasi la suutoo talaŋ 8 ka taa wayisantoo la. Wo ɲaama kankulaaroo be bo kaŋ CEO bulu meŋ mu Lamin Samateh USA, President meŋ mu Daba Juloo ti Tallinding, aniŋ fanaŋ Vice President meŋ mu Aja Aminata Fati meŋ be France, Secretary General meŋ mu Siraj Konate meŋ ye a loŋ ko ate be Bundung ne, Treasurer Bintu Dampha meŋ be Latrikunda, Chairman o mu meŋ ti wo mu Abdoulaye Gassama le ti, ate be daamiŋ wo lem Farato ti. Kafoo ɲiŋ faamaa mu meŋ ti, wo lem Ba Modu Fuloo ti, ate be daamiŋ wo lem UK ti, anduŋ wo ɲaama faŋ kafoo ɲiŋ baamaa mu meŋ ti wo lem Aja Fatou Saho, ate be daamiŋ wo le USA ti, bari saayiŋ teŋ a be Gambia jaŋ ne. PRO mu meŋ ti wo lem Fatou Sedi ti, ate be daamiŋ wo lem Bundu ti. Chief Advisor mu meŋ ti wo lem Jabi Gassama, ate be daamiŋ wo lem Jaaman ti. Yaamarilaa fulanjaŋo mu meŋ ti wo lem Mama Sise Sedi Kan, ate be daamiŋ wo lem UK ti. I ko wo ɲaama faŋ, ka bo ate ɲiŋ organizing secretary bulu, meŋ mu ye a loŋ ko wo lem Mama Fati ti, meŋ be Kunkujaŋ. Wolu le ko i be a fo la jamaa bee ko i niŋ Jaliba Kuyateh aniŋ a la kumaaree baalu, kooraa tulumbaa i be wo le ke la. Anduŋ wo ɲaama faŋ i ko meŋ mu Father of the Night ti wo luŋo ɲiŋ na, wo mu Lamin Mas le ti, Honorable. I ko wo ɲaama faŋ Mother of the Night mu be ke la meŋ ti, wo lem Sukay Cham, ate be daamiŋ wo lem Brufut ti. Chief Guest of Honour be ke la meŋ ti, wo mu Jabi Jatol ti, ate be daamiŋ wo lem Brufut ti. Special guest miŋ ye a loŋ ko wo mu luntaŋo le ti ate luŋo ɲiŋ na, wo mu Basi Bojang ne ti, ate be daamiŋ wo lem Sukuta ti. Uncle of the Night be ke la meŋ ti, wo le Alassana Suso Brikama. Child of the Night be ke la meŋ ti, wo le Ibrahima Jarra ti. I ko wo ɲaama faŋ ate ɲiŋ kankulaari kiliŋo ɲiŋ, Sister of the Night be ke la meŋ ti, wo mu Aida Silla le ti, ate be daamiŋ wo lem Tallinding ti. Sister of the Night doo be ke la meŋ ti, wo lem Tomarin Dampha, ate be daamiŋ wo lem Jabang ti. Brother of the Night be ke la meŋ ti, Mamadou Sabally, meŋ be Kerserin. Brother of the Night a be kono, Mister Jobe miŋ ye a loŋ ko ate be Tallinding ne. Brother of the Night a be kono, Soli Kaba Jaiteh, ate be daamiŋ wo lem UK ti, ate fanaŋ be ke la Brother of the Night le ti. I ko wo ɲaama faŋ, a be kono fanaŋ Sister of the Night, Awa Gassama, ate be Sister of the Night le ti. Aniŋ fanaŋ Fula Musoo Sedi, ate be daamiŋ wo le UK ti, aniŋ fanaŋ Fanta Kamara, ate be daamiŋ wo lem Farato Bojang Kunda ti. Ɲoo Deemaa Chat Forum, wolu le ko i be a fo la jamaa bee ko niŋ Jaliba Kuyateh aniŋ a la kumaaree baalu be kooraa tulumbaa i be wo le ke la February karoo tili 4, n be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko n be wo le kono Event Garden, a be kumaasi la suutoo talaŋ 8 ka taa wayisantoo la. Ka taa wayisantoo la, i ko Child of the Night mu Ibrahima Jarra le ti wo luŋo la, ali naa ali ye Jarra je doŋo la. Ŋa continuer kibaaroolu la hani saayiŋ, Kombo Mandina Baa saŋ wo saŋ i ka Alkuraana karaŋo aniŋ gamoo i ka meŋ ke, i ko ɲinaŋ taa fanaŋ fele a siita. Wo kamma la i la ɲaatonkaa koto Alhaji Malik Njai aniŋ Suleiman Njai, Kemon Njai aniŋ Buba Keba Njai aniŋ Almami Njai, wolu le ko i be jamaa bee kalamutandi la saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gamoo i ka meŋ ke Alfa Baaye Sabantewo Afaŋ Lamin Njai, ɲinaŋ taa be ke la February karoo tili 25, on the 25th February 2023, a be ke la Mandina Baa faŋo le to, meŋ ye a loŋ ko a be ke la wo le to. Wo kamma la i ko i be ɲiŋ kankulaaroo sindi la moolu ma meŋ ye a loŋ ko n ka naa wolu le fo ali ye teŋ. His Excellency President Adama Barrow, aniŋ a la cabinet bee, i buuɲaa bi jee, i be a sindi la fanaŋ seefoo ma meŋ ye a loŋ ko wolu be wo tundoo la, Bakary Sanyang, a buuɲaa bi jee. I be fanaŋ hani saayiŋ kankulaari kiliŋo ɲiŋ, i be a sindi la Sabantewo Kalilu, walla Sabantewo Afaŋ Kalilu Manjaŋ, a la dimbaa meŋ be Basori, i buuɲaa bi jee, aniŋ Mala wa Balanta Njai meŋ ye a loŋ ko ate be Basori le, a fanaŋ buuɲaa bi jee. Santu Njai meŋ ye a loŋ ko a be wo dulaa kiliŋo to, a buuɲaa bi jee, aniŋ moo koteŋo meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Latala Njai meŋ be Sukuta, a fanaŋ buuɲaa bi jee. Hani saayiŋ i be kankulaaroo sindi la alikaaloo aniŋ alimaamoo meŋ mu Alhaji Keba Njai, a buuɲaa bi jee, Bobo meŋ be Suncubaliya, a buuɲaa bi jee, Meta Jamme meŋ be Tujereŋ, Loli Manjaŋ meŋ be Bundung, aniŋ Karfa Fabure meŋ be Ɲofele, aniŋ Sabantew Landing Jallo Sonko meŋ be Pipeline, a buuɲaa bi jee, Pamara Ba Jane, a la dimbaalu meŋ be wo dulaa kiliŋo to, i buuɲaa bi jee, Sabantew a faŋ, Suntundiŋ Joob, walla Suntukuŋ Joob, a la dimbaalu bee buuɲaa bi jee. Hani saayiŋ Sabantew Ansumana Jaaju la dimbaalu meŋ be Suncu, a buuɲaa bi jee, Jaban Caam meŋ be Dakar, a buuɲaa bi jee, Demba Dramé meŋ be Kiyaŋ Jifaron, a buuɲaa bi jee. Alikaali alimaami meŋ be Mandina Ba, i buuɲaa bi jee. Alikaali alimaami meŋ be Kuloro, alikaali alimaami meŋ be Piraŋ, alikaali alimaami meŋ be Tunjina, alikaali alimaami meŋ be Bontoŋ, alikaali alimaami meŋ be Tubakuta, alikaali alimaami meŋ be Serekunda-ndiŋ, alikaali alimaami meŋ be Bako, alikaali alimaami meŋ be Kembuje, alikaali alimaami meŋ be Aljamu, alikaali alimaami meŋ be Sika, alikaali alimaami meŋ be wo ɲoomi saatewolu to aniŋ Kombo bee, ka a yitandi i la i bee buuɲaa bi jee. Kawandilaa wo luŋo la wo mu Alhaji Yakuba.